Hai guys, selamat malam guys. Hari ini kita mau challenge permainan lagi. Jadi permainannya sama dengan permainan yang kemarin. Jadi kita pakai bedanya itu beda My Baby, supaya aman di pipinya untuk seorang anak secantik Kayla. Oke guys, mau lihat permainan serunya seperti apa? Jadi teknik bermainnya kayak gini guys. Nah, kita main usuk, terus memilih angkanya itu seperti gini guys. Jadi pada saat Kaylanya milih angka yang 20 kayak gini nih. 20. Kalau ayah kalah, 20. pasti saya menangnya. Nah, Simpan. kalau ayah kalah itu Jangan Kayla menangis. milih satu nomor. Tapi nggak boleh menangis. Apanya? Nggak boleh menangis kalau kalah. Iya, nggak boleh menangis. Nggak boleh. Hehehe. Hati-hati ya. Oke guys, kita mulai permainannya ya. Permainannya itu seperti ini. Bagaimana Kayla? Ya. Suk. Kalau butiran kertas sama batu itu set. Kalau 5 sama batu set. Yang salahnya. Gitu. Oke guys. Oke guys, kalau kita mau main, beli dulu kita pedak ya. Ya kan? Oke lanjut, ayo. Jangan lupa subscribe, like, and share di channelnya apa? Hamka Kayla. Oh, bagaimana? Hamka Kayla. Jangan lupa ya teman-teman. Jangan Jangan lupa. lupa ya teman-teman. Oke, Nanti ada permainan baru. mainannya seru buat Teman-teman. main di rumah. Ya. Itu anak sama bapaknya. Kita tidak ada, kita berdua aja. Oke, kita mulai permainannya. Satu. Cek. Bonusnya ini. Jangan dilihat. Jangan dilihat, ini rahasia dong. Sup. Gue menang. Berarti gue pilih yang ini. Guys. Angkanya 27 guys. Biar Kaylanya berapa? 19. Stop. Bonusnya berapa guys? 1, 2, 3. Wow, 32 kali. Nggak boleh lagi. Tunggu. Nih guys, lihat guys. Kayla mau dibedakin sampai 32 kali guys. Lihat guys. Oke, lihat guys. 32 kali. Diam. Ayah bersih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, itu di situ 10. Gak apa-apa. 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Oh guys, lihat mukanya guys, 32 kali. Gua menang guys. Udah, ayah gak mau main lagi, sudah. Kasih ini. Tidak boleh marah, ayo stop, gak mau main ya. Dede, ayo. Kasih pesan. Marah dia guys, tidak ditemani. Marah dia guys. Oke guys, kita lanjut permainannya. Jangan, enggak usah. Oke guys, kita main lagi. Ayo, nanti kalau ayo salah. Ayo dini ya. Ayo dini saya ini. Inilah simpan. Enggak boleh dibuka, enggak boleh dibuka. Ada di motor. Nah, usuk. Mau curang. Iya. Enggak terima. Ayo. Ini saya ini. Bagaimana? Ayah gini, Ila bagaimana? Oke. Main curang. Ayo, atau Marah. ayo makan mana? Dia marah guys. Ayo. Marah dia guys. Ya. Usuk. Mulai. Usuk. Usuk. Lagi. Saya tadi ayo berdiri. Curang, nggak mau kalah dianya guys. Ini deh. 25. Dia main curang guys ya. Ini saya menang, Mbak. 25. Saya 22. Aduh. Bonusnya berapa guys? Bonusnya berapa? 1. Wow. 27 kali guys. Sini. Ini tadi dia main curang nggak sih? Enggak ya? Enggak. Aduh, pelan-pelan ya. Oke guys, Oke. sudah mulai didandanin deh guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 aja. Ya. Mau curang lagi dia. Lihat dia mukanya. Iya. Bentar ya. Lucunya, guys, jangan lupa subscribe. Namanya mana? Oke. Dan apa lagi ini? Udah bunyi Jangan. loncengnya. Iya, jangan diginiin. Iya, kalau beginian toh. Itu ditolak kitanya. Nangis Ki. Kalau begini tidak nangis. Kalau gini, Mau yang mana guys? Ini apa ini? pilih yang inilah. Oke. Dan bunyi loncengnya ya. Kalau tidak bunyi, Gak bisa nonton video selanjutnya. ya kalau dibunyi boleh. Oke. Dan saya Nah, tonton sisipkan yang mana? Oh ya, mau itu jadi bonusnya. Jangan diliatin. Oh iya biar enggak apa-apa. Gua mau menang. Ayo sini dulu. Ayo begini, saya Kok diatur? begini. Ya. Mau diatur dia.
curang, mau main curang dia. Nih. Ayo beding. Saya bedingnya ayo beding. Ah. Ah. Cepat Guys. 17. Berapa Saya kali? mau pecahnya. Berapa kali? Wow. 32 kali. Ayo. 32 kali kan? Sini. Oke, nantikan video selanjutnya guys. Dah. Ya sini duduk sini. Nggak mau diputusin dia guys. Mau main terus. 32 kali. Mukanya sini guys, lihat baik-baik ya guys, itu lihat nah sampai emosi dia guys. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Kau menang guys. Lihat mukanya guys. Sini cepat mau dilihat mukanya. Aduh. Oke. Tunggu guys. Menetes air mata guys. Ketawa. Lihat guys mukanya. Siapa mau beli ini? Saya beli Kak di mana ini? Di warung? Enggak, di laut cari tuna. Oke guys, kita mulai lagi guys. Pertarungan yang sangat meyakinkan. Nah, jangan dilihat guys. Jatuh. Berapa? Nggak tahu. Iya, ayo lihat. Ya udah nggak apa-apa. Ayo begini, saya begini. Oke. Ah, sila. Ini. Aduh, gua kalah guys. Gua kalah berapa kali? Bukan, ini bawahnya. Itu. 27. Guys, dia membalas guys 27 kali. Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Dia bingung mau tempatkan di mana. 8, 9, 10, Jangan terlalu ke mata. 10, 11, 12, Yang sebelah sini juga. Ini masa bersama. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27. Lewat. Kenapa double 2 kali? Guys. Aduh. Guys, gua nggak hamil. Lihat mukanya. Sini. Lihat sini. Iya. Ini. Oke guys, nantikan video berikutnya lagi ya guys.
nanti lagi ya guys. Bye. Jangan lupa subscribe.